Ekero nigotigana ayio bono omwancho omorigereria, nigo bono omwana bodaboda oyomo abeire kagotangwa nabanyanyimbo ase egesanekero ki'abanyanyimbo kia Nyatieko, kobwatekana negekora atema goikerania ase marogoba ya bono ase ogotema komotachera nse omworokigwa ore form two. Koreng'ana nabamenyi korwa ase ensemo ya Kanyimbo egotoka ase ward eyio, nigo bono bagoteba buna nigo bono omokagera oyio anyara kobwatia omoiseke oyio gochia ase orooche oromo ase ensoko eyemo ase ache kobucha amache na kogania komobetereria komotachera nse. Omonyaroke oyio agotebekana buna nigo anyara goaka egekura abwo ase abanto baminyoka na konyara komotooria korwa ase omongwana oyio orenge omwana bodaboda, nonya nabo nigo atigorwe chinkoma chintindi ekero keria atangire nabanyanyimbo ase egeseseni keria kia Nyatieko buna tokomanyigwa nomoriki oito Dipona Asanya. Abamenyi b'ekenyoro gia Kanyimbo kegotokia sub-location ya Mwamosioma, elocation ya Nyatieko. Nigo bono besokire na kogiikeria bororo, egekora amaega y'omomura oyomo korwa chinsemo chiria chia Sune Kabonchari goika ase ekenyoro ekio, ase abagakomobwatia omwana omonyaroku ore form two goika roche ase are gochia kwoyia amache na komorwania esegi y'ogotaka komotachera nse. Amarieta enkorokio Jacqueline Onande korwa Kanyimbo. Ase rituko ria rero gotwarorire egekone totanye korora korwa twaiboretwe ense eye. Konya ngoigwa tore ng'a ebikone gokorekana bire, lakini rero gotwarorire egekone omomura onde abwatire omwana roche otomoroche, omwana ore form two nyatieko, omotachera inse, omotandora chianga okora pi. Abana baito gaki ase ababura togosaba ase more, gaki egera chitabi chingiya, naende mono genda ekanisa motamere Nyasae, ekiagera omomura oyo abegete ebikundo motwe, Bibarirete buna nonya nobochafu nakumia ng'aki omotwe oyio nkorara akare. Igo bono gaki tokogikeria egento eke gietare nkerorokane naende seita aande momura otari oyo seita arwe ase atambe ntomaeti estyle yaito iga agocha koumera omwana oroche ase akobucha. Omomura onde obegete chitureti totanya korora gese gese, omogundo omogundo nere ogotachera omwana obande inse abang'ina ngeki mware goteba gaki. Oyo noro omochakano bw'obokonyi bw'omwana omonyaroka, magega y'omwamate koigwa egekuro egetindi korwa chinsemo echio. Narenge gokora agasi gete ase enyomba gete ntenerete, naigwa ebikuro korwa roche, mara mange sana, egekuro giacha gonsitua negiakane, yabidi ndwe abwo ase narenge mpaka roche. Goika roche, before ntarachi goika edaraja, narora edredi ya omonto korwa roche ase agatongo ere egetongo nkere gochia roche iga, narora edredi ya omonto. Komanya gochia ang'e nanyore omwana oyio abwateranire ase egetacho iga, gochia inse, omorwe oye arusete erong'i gochia inse. Naminyoka nanyora omorwe oyio nimomanyete, namoaka rireko iga orotacho ogochia roche maate iga. Omwana oria onyore echance otama. Abaibori bono nigo bare nobwoba obonene ase oborendi bw'abana babo, chingaki echi iga bare ase erusa ekero bang'eire kobwatigwa nebikora binga buna ebi iga. Gaki igo nare gosaba abana baito, timaeti ng'a abaibori toche koimokia abana twababwatia gochia roche twabaira barete amache korwa ororo, ase eng'encho bono twatwarire obwoba naende buna bono chirusa chire. Abasae nigo baborigwe gwetanga are nebikoro binga buna ebiga ane nebi'ogweatanana, obotumeki bw'amariogo y'ogotinda, erio koreta omorembe ase ebinyoro. Abanto aba tokonywa ebinto ebi bi'ogotindia, netakeire tomanye ng'ki togokora, ase abwo nabo okonyora omonto kwanywa oroche gokora ebinto buna ebi onyare gwaitirwe gwakure. Igo netakeire topunguse ebinto buna ebi gose totige. Igo bono togosaba Nyasae ng'aki akonye abasae baito abamura, gaki mobwati chinguru chingiya, mobiekane buna omomura oyo aroche gokwera iga ase seito, ekiagera autia, autia aroche konya abamura ababe ase abanto ase ekenyoro ababe baroche komokora. Omokia bw'abararia korwa egetaseni kia Ndizi TV goika ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyatieko. Nigo bateema koinenkia na komoikeera omokagerwa oywe, korende tibamoikeera. Ginkoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV, korwa iga chinsemo chia Nyatieko chigotoka ebunge ya Kitutu Chache South, rieta riane nkorokwa Dipon Asanya.